Baik, so sebenarnya perempuan di perempuan tengah ni, baik, yang aku makan kan mengerit mengerit nanti perempuan, baik, dia cuma nyoban lah, perempuan. Jadi tak ni aku tekan YouTube doy, we kon kon channel, jadi tak ni neng ban video orang nyom, baik, dia bentol bentol pihat lah, baik, aku kong cuy subscribe, baik. Khom channel របស់ khom phat phong da so kum so ha lae kum oi khat pe yu jeung ning ba boto me rian bo jeung tiet na ba to ba to jeung jeung mo do khom phat muoy bi tiet keu thai ni khom nung leuk yo khom phat muoy na hai vi chi khom phat da khan ti tai pisat phong da samrap buon buon thnak ti 9 na ba tah chăng ka pi video mun ko khnum ba banghan pi ba pi merien robos samai ka pandat hai na hai ye pi rieng tu teu robos samai ka pandat ye ro me kun prap tu hai ko robiep ro samai ka pandat ka tam pi chăng nei hai phong da chăng video pandat ni keu khnum nang banghan ko jeung ampi ba nit ok khnia ampi lomhat 1 keu ប្រភពរ៉ូមេគុណប្រាប់ទៅដែរគឺដំណុនគឺរ៉ូមេកាត់មេគុណប្រាប់ទៅបន្តតែកាត់តាមពីចំណុចចូលបើសិនជាចំណុចត្រង់នេះវិញតើយើងអាចរ៉ូមេគុណប្រាប់ទៅបានមិនដែរណាបាទបាទអញ្ចឹងលំហាត់ទី 1 នេះគឺឲ្យយើងរ៉ូមេគុណប្រាប់ទៅនៃសមីការបន្តណាសមីការបន្តរួចប្រាប់ថាគូសមីការណាខ្លះជាសមីការបន្តស្របគ្នាណាបាទ បានអញ្ចឹងការពីវីដេអូមុនខ្ញុំបានបង្ហាញពីបាទបន្តទាំងពីរស្របគ្នាបន្តទាំងពីរកែគ្នាយ៉ាងម៉េចដែរអញ្ចឹងបន្តពីរស្របគ្នាគឺយ៉ាងម៉េចដែរបងប្អូនបាទតោះអញ្ចឹងបន្តពីរស្របគ្នាទោះតើ A สมัยการบันทึกคืออีกไรสมัยหนึ่งอาเอชโบเบนะมาแล้วอาจีมีคนแบบตื่นจังอาคือนับในคำมุกเอ็งอย่างเอ็งคือจีมีคนคำมุกอย่างเอ็งจังคือทาวีจีมีคนแบบตื่นนะมาต่อแล้วลมหัดบางยิ่งก็ยังรวมมีคนแบบตื่นรู้กับปรับสมัยการหนึ่งปีนั้นตามวิศวกรรมรู้กับปรับบันทึกหนึ่งปีอย่างนั้นคืออาจสอบในเรื่องนะมาต่อแล้วยังจะมือจำลอยถึงออกทีนี้ បាទបាទអញ្ចឹងយើងមានសមីការបន្តគឺកគឺ y = x.4 នេះគឺមានមេគុណប្រាប់ទៅរបស់វាគឺ a = 1 មានមេគុណប្រាប់ទៅរបស់វាគឺ a = 1 មានអត់ចឹងមិនថា a របស់វាគឺត្រូវស្មើ 1មិនអត់នេះ a របស់វាត្រូវនឹងកម្មុកអីទាំងអញ្ចឹងមិនថា a មេគុណប្រាប់ទៅរបស់វានេះគឺត្រូវតែស្មើ 1 ណាដោយសារតែកម្មុកនេះគឺមានមេគុណ 1 ណាបាទចុះមើលបន្តមួយទៀតគឺx.y.3 បាទតោះឥឡូវយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងសមីការបន្តនេះគឺយើងមិនអាចទៅទាញរ៉ូមេគុណប្រាប់ទៅបានទេដោយសារតែវាមិនទាន់ចូលរៀងរបស់សមីការបន្តហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងមិនទាន់ចូលរៀងរបស់សមីការបន្តទេយើងមិនអាចទាញថាមេគុណប្រាប់ទៅរបស់វាមើលថាមេគុណប្រាប់ទៅរបស់វានោះគឺស្មើប្រមាណទេណាបាទស្មើប្រមាណទេណាបាទតោះឥឡូវយើងត្រូវទម្រាបវាឲ្យចូលរៀងបាទបាទទាញវាឲ្យចូលរៀង อีกไรสมันไอโบเบซันเติมจึงติมีคนปรับตัวบ้านในซาเลอร์นี่คือมีโจเรียงแบบหนึ่งบ้านเลยนะจังการนัดโจบ้านจังพี่ใหญ่ติมีคนปรับตัวบ้านอย่างสู้นะสนแต่นี่คือมันตันไอจีบ้านที่จังยังเต้าตีนโรอีกไรสันต่อจังบอตีนโรอีกไรคือบ้านขยมบอขยมบอดอกอีกไรนี่โมอังติปีนะบ้านอังติปีจึงบ้านโบอีกไรจะหายกันแน่เอจโบพรามคือตกในอังติมวยแต่นะบ้านจังมดที่คือ
dương kia nia tin máu và trên cho bạn inbox phần ám mà nâng số bộ đi cái đấy cứ mà đi cái đấy ngay hai tuần đấy cứ những ai tập xe tập lọc về mình bán thì inbox phần mà đi cái đấy ai xem màn thả đi cái đấy mình inbox bộ phần chẳng cứ việc cho riêng tu tập là boss mấy cái mà tập bao nhiêu ngày nữa và chẳng việc cho riêng tu tập là boss mấy cái mà tập nhiều ngày nữa và chẳng chỉ ai tin tha ta mấy con prap tư a prim mà là muốn chúng ta mới a rồi muốn chúng ta mới a prim cho mọi trở lòng cái gì tha mấy con prap tư là mình tận ní, cứ bật học nghề tận năng, mong bị công bật thế này, mọi trở làm kia nữa, chẳng trong tang bị công bật tư được bao mình tận, cái đấy mình bộ cam ấy cứ đòi à phim, chẳng mà tham bị quân bao, bị công bật tư được bao à, được bao, vì nó cứ mà nặng mùi đà nữa, và chẳng sum nô lấy mùi đấy cứ ở chứ, làm bị công bật tư này sum bị cam, tết đi làm về hái, phần tay nó sum nô bật tư đấy cứ ở chứ, làm tha cu sum bị cam này quá, chỉ bật tư làm kia. ឥឡូវក្រោយពីយើងទីមានគុណប្រាប់ទៅហើយយើងឃើញថាបាទបន្ទាប់ទី2នេះគឺមានមេគុណប្រាប់ទៅស្មើគ្នាអញ្ចឹងកាលណាបន្ទាប់ទី2នេះមានមេគុណប្រាប់ទៅស្មើគ្នាដូចគ្នាអញ្ចឹងមានន័យថាបន្ទាប់ទី2នេះខ្ញុំមិនគ្នាដែរគឺបន្ទាប់ទី2គឺស្របគ្នាណាបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ទី2ស្របគ្នានោះត្រូវតែមេគុណប្រាប់ទៅអាស្មើនឹងអាព្រីមណាគឺអាស្មើនឹងអាព្រីមណា chúng ta ai tin hai chỉ trông cái đó cứ bản thân từng pi cứ bị sập cái này và chẳng đừng ní bản thân từng pi sập cái này pru ấy hạt ấy nhập ra pola thì nó cứ để sang a đấy mấy con bọc tập đến a smart a prem cứ để smart được mùi được kia mà nó cho nó smart mấy con tập đến smart kia chẳng bản thân từng pi ní có bị smart kia đây nè mà chấn con được ngon cái này và chẳng xứng cơm than được tuần á hay chỉ như mơ tầm nó tôi nâng ta mấy tuần á và tỏ là dương to lòng hạt bởi dương tiết cứ lòng hạt khó cái đôi đặc nhiên đấy vì thua tam lòng nâm và lòng nâm lòng hạt có mỗi cụ cái xua rồi mấy cụm rạp tư này xin mấy cảm tên mùi mùi nắng ai rồi cặp rạp hạ bật ra được pin những cư sọ lọc này được ổn tỏ là dương ta điên phương đường ổn như em xạ phương mà đoàn tuyên mỗi này tỏ và tỏ chân số mấy cao tí mùi nè cứ y cái đấy mơ là tí ếch đọc bầy nè cứ y cái đấy mơ là tí ếch đọc bầy nâng nè và tỏ à lời bởi dương kịch hà ta mê quân prap tư đọc số mấy cao bằng tất ích à bởi vì cái mơ bằng màn đó và cứ mơ ấy nè khẩm mê quân prap tư cứ nè khẩm một cái dài chân mơ mơ phí và xa bằng tất ích cứ mình cho riêng xa rời nè mình cho riêng xa rời cho dương tí như ách tí rô mê quân prap tư bàn đầy lì nè chẳng mấy cam mình tận ý cái đấy pi x đó bởi cứ min mấy con prap tứ a smart pi nữa mà chẳng là nên cứ nghĩ đến là những ai tin mấy con prap tứ bán được sao video cho riêng tụi tôi thôi nữa cứ ý cái đấy smart pi x cũng vậy nữa cái giải thì mấy con prap tứ bán nhà sưu nữa đây lại bản thân mình cứ bản thân x bộ pi cái đấy bộ muốn smart số cứ như khi mình tận nộp cho riêng tụi tôi được mấy cam mình tận thì chẳng như tao tin như ý cái đấy sẵn từ riêng ai tiền đồ mấy con tập tức bản á và tỏ chẳng những tiền đồ mấy con tập tứ cứ tiền đồ iteration máu cứ và nó về nó cứ nhóm bàn bỏ ít nấy một ăn tí pí hay bộ muối cầm ăn tí pí đá một tao khi ai bỏ pí iteration mà khả năng cơ bản nào đó mà một khả năng cơ bản nào khả năng người xuôi đó vẫn thấy cái nhóm bỏ việt thầm đá chừng máu hay cái nhóm cái đó sai mấy cái là tao nghĩ bản vẫn bắt thuê tiền á cứ những bò giang na oi ta trở sân nhà tới cứ cầm lời bò viết khi được nhiều tiền á bò à mỗi năm muốn cả bán oi ta trở sân nhà tới bà này nữa chân như bò mà bò ấy ní cứ mà ăn thì phí hai bộ muối chứ cầm ăn thì muối đà đó mà chắc bò mỗi cứ lại được chia sân nhà đỏ tiếng on cả na phong sân nhà mới đặt lại sân mấy cá tới ngay nữa rồi phát đồ sân nhà trên này đang bộ tận đó bộ đỏ tận bộ bị cồn bị chết tận cồn á mà chân ta bị bò chân ba nới và chân dương trong ban đại y cái đấy tiền á chương dương tập bọc pi ni mà ông pi pi điện mà chương tập bọc pi chương vị trí quân bọc tới cứ ban này kế bán bàn trẻ chương như tị ban thay y cái đấy mà được x đó và mà được x đó mối lớn được pi nhá các phần tan nó phải là dương tị thôi y cái ban nó là cao vi mình tan cho riêng y cái đấy mà hại bộ pi ra chương dương tập trên bàn cái tiền đó tập trên bàn kiện bàn cái tiền bàn chương dương bàn kiện bàn gì mà chương bàn kiện bàn bà tin đó đó ấy
tập đại thiệt bệnh một pí hay đọt mũi tập đại thiệt bệnh một pí thì chuẩn đàn á và chơi tập đại thiệt bệnh mũi cứ mở nghề thế chẳng cần tập đại thiệt bệnh nha như tao tập riêng phía châu riêng tập rong igres mà này ai cũng bê nữa chẳng như ai sẽ bàn bài tiến và chẳng như ai sẽ bàn tại igres mà này đọt mũi lớn pí chẳng và thà tao nói cứ mê con mũi cana như rồi anh một thằng cầm đấy khi mà thằng xong bị con mũi chẳng như sẽ bàn thằng mũi lớn pí ảnh á ai đọt mũi lớn pí như cái xem đã thì tụi việt nam đàn chẳng còn vì châu riêng cầm rong bàn đánh hơi nhá nhưng còn chỉ ai tin như mê con tập từ này sau này cả bản thân đang bàn hơi và chẳng khi tin bàn mê con tập thì cứ chương là muốn tăng để á nên chúng tăng về để á prem mà đó chẳng việt mời ghế này mê con thầm mốt thì mê con tập từ nó cứ mơ được đọ mùi lớn từ pì và chẳng chương đâu khơi mê con tập từ này sau này cả bản thân từ pì đánh hơi nhá và ở lớp so sum nuôi trong cái đòi cái suất hata bận tật từng pin đi so học khi đại học tỷ mà trong bận tật từng pin đi so học khi đại học bốn nữa hãy chơi nó so học khi đại học như khi tham mê con tập từ bóng ví mạch đá đôi khi nữa có mạch đá mà trong khi tham bận tật pin so học khi lúc ra tại mê con tập từ bóng ví từng pin đi tập từ smart khi dần từ bản thân từng pin ai sập nghĩa bản chẳng những mơ tham đi cùng tập từ này sau này cả bản tìm mũi cứ á smart từng pin đi lại á prem smart đọt mũi lớp pin đi chứ khi tha mình đôi khi như thế nó mình đôi khi như thế chẳng gì ai chơi dạng chơi dạng cái đòn thá bản thân từng pin đi cứ bạn mình sập nghĩa tê và cứ bản thân từng pin là sập nghĩa tê nó pro á smart pin vì không bị áp rèm pro á không bị áp rèm nữa là mùi smart pi và mùi smart đọt mùi lớp pi chẳng có chi mình ai smart nghĩa bàn tiền nữa mà từ pi mình ai smart nghĩa bàn tiền nữa thôi và chẳng chúng nói trong đấy cứ trong là dương bà che hero này cũng tập tứ nữa hay có ai tiền tham từ pi đấy cứ smart nghĩa được cái rồi có mình smart nghĩa được on á và chẳng xin không tha mình vô hay thế này cực trong bằng hai tầm đó nên ở của dương bạn đang tập tầm này nè hay không thay đổi cái này còn phải sốt hay chỉ dùng mờ lập hạt cầm ru này nè một đòn hai một đòn kia để nó nên vô lại nè hay complete nè cứ mê thì nó cứ sầm khăn nè thì tôi tới cứ tay tập lo cái flow nè chúng tôi đã chỉ dùng được số để bạn chơi tay nè hay chỉ trong cái đòi này có nhóm liên homework à nè và chương liên homework tầm bài tự nhiên sầm khăn vừa nộp kia được luôn ấy và mình vô tí nhưng ai mờ mà mơ ai mơ lâm hạt cầm ru tầng con khó ní mơ tất cả các bạn có thể ai phối bán này nè chân lâm hạt không vỡ ní cứ lâm hạt ní cứ ở dân rộ mê cung tập tư này xin đi ca bẩn tớt rồi tập hạt tu xin mê ca nạc lát kia bẩn tớt sẵn học gì ná chân đôi tạc nghĩa thế ná dừng lần lệ lời lệ co ní cứ bà tiên tớ chân tầm riêng ở chỗ cung rong y gạch xin mạng ai xin ná tớp ai dừng thì mấy con tập tự bản á và chẳng ngày nay có miền tập tận năng ấy tập tập chạy đồng lề ở quận một học nghề bằng chúa bằng xa đi sâu học nghề và chẳng chỉ trong cái đó có sông ở quận á hay có sông chun po ở học nghề mình sẽ kịp ở hay là phải đi sâu học nghề nhé bye bye.